Okay, Peter, the game's actually just finished. Give us your take on the game. Það fúll að tapað. Við vorum ekki góðir varnarlega. Öll orka og stemming var hjá Fylkismönnum í dag og það var bara það sem að vann svolítið muninn á þessu. Þeir spiluðu ákveðna skiptivörn á okkur sem við vorum að leysa illa og illa ekki, við skorum 96 stig en varnarlega þá vorum við bara alveg hræðir í seinni hálfleik og þeir voru bara að skora að leigja upp á hálfum velli og sókna frákastum og þeir unnu leikinn hérna á sókna frákasti. Ég held að við tekið örugglega svona 5-6 sókna frákast heldur bara í síðustu 5 mínútum sem gáði þeim stig. Þannig að svona öll svona stemming, orka og effort var þeirra megin og þeir bara hrósa þá. Þeir eru búin að vera mjög góðir og eru búin að vera óheppnir að vinna ekki fleiri leiki. It's been so far a good season for yourself, Borgarnes and Skallagrímur, and where do you hope to be in a month's time? What's the aim for Skallagrímur? Það bara að fara í úrslitakeppni og það er svona hæpi að við náum toppsætinu. Ég býst nú fastlega ekki við því, en að reyna að stíga eins hátt upp töfluna og við getum, þannig að við fáum heimavallar rétt. En ég meina þetta var erfitt að vinna ekki hérna í kvöld, en þetta var bara ágætt að ef að þetta gerist að ég kannski þarf að minna mína menn á það að við getum ekki mætt hérna með hangandi haus af því að við höfum verið að vinna þessa leiki þegar við erum sterkir varnarlega. Ekki af því að við skorum 90 stig hverju leik upp til 100 stig. Við þurfum að vera lagt inn varnarlega og það var ekki í dag. Well, I would say takk and góða helgi and gangi vel. Takk fyrir, gott að sjá þig.